Wati faimani jorao lama gobai kosokmani tei tiprasa kamirok thanglaisu khlaijaknai bebakno lama hamya tongmarokno koktuma khanawi tangi naikha borom gnang MDC Porosmit Deborma visit khlaimani bisingtei lama hamya gobai kosokrokno thangui kami amsani luporok bai koglam salaima bai bebakno khlairjaknai nei kok saka East Behelabari Banchiram kamiwo thangui naikha tam kok saka khanawi naidi Mo tiya sabai phode mo ko sing tong na bla hi maya Master di sini aja semua mulai dapat. yang jelai bida Mau wali tu sih busuk tu salai mang si mau utul lah sih. abu mo Motif sukna na ko tren sa kena am mo na phogoi phogoi Diri kata, aku kan diri ya. Engineer. tini puro behla bongsiram kami mo kami tabu kan uklogan muyang kami nam seni lupuro busa jak tongo tabu je lama baijak thanaya wati phei boni je lama tongmani pura baisugui thangka yang bongni prai amdo haino 20-25 family tongo sero pungai keno school la sipor nai tongo je mo lama no dati khlaina bagai ang thasingo especially video bai kok salaikia ang ga mo lama ti ang demo bo thangnai demo thangoi kok sanai engke abono koyekdin video bai mono kok saka ba ponje no hidi mono kok saka koyekdin je la sunani mandrop khanyan bagai video kosika je khlai riwan nai abon pore engke permanently ekdom bongmo lamate baya jat tam khlaileman sungabo engineer ba suklaioi video office thangoi SDM thangoi naioi tamo ekdom permanent solution tong bon mo lamani sungabo khlainai tabuk apatoto koyekdin cholidrop kamchenge sini sigang bo cholinan bagai bongni lamano sung ব্যবস্থা khlai di tongo ge belai to kharimo sisango karon ge mo lama wati bagai pura tui gon ko hageng tongo laisimiya borok si kulungnai mon hai obostha te mon ke phai tongo ge kha ko kon ko kri ang sakabo no ado thasingo kok saka ge tabuk khana ba sonen bisingo apatoto laisui choliman drop ama hage ব্যবস্থা khlai dinai abon pore engkai permanently solution tam khlaiman abo khlai dinai bongno sum kaham kai ge bongno abon sakang kun tawana di ang to tongo karon jespuro ang budbaso ang chini ane amsani jotto lukuroni suk dukho lamang thun tiyung thun karen thun jotto kisu nainani hinai kosijak okosimani yak kogriman thuino tini bongni amse phaibasa phekya bong lamon phaina phekya lamon bisingti mono sakang je sekapono khlai dinai kintu 1-2 din jorale nangnai